Kammon sñiaw phi hadien pynbna ki ong kiwa toh mynstep khang yaw? Tæ kammon sñiaw i tæ toh ki mar da dep thied i, da ready ki wow boon, wow dai man ka sngi, em poi pyrkhat wow khang syndet syndet. Tæ mut chenu li noh i kini ki mar, tæ pyut ki i, tæ i chem jingeh i nong, i u chke u sa khon heini. Neibhah kam ong i dep u dai myntu, thied tiar i ki met. Dep u dai myntu, thied tiar i ki khon. Tæ mut manda kamni tæ jynjar i se. Tæ man ma e ki mut, pynbna chwa ki dang biang i por, tæ man i le da tip i ready phi. Tæ syndet syndet e kamni tæ i le kulmar khleh i se. Booh ka i kiwa khih mala he jingeh. Tæ sñiaw da los nongpong in tip u khang da khang syndet e kamni tæ. I ong jan i u mar u dai le sngi soo sngi phah i se. Tam tip i myntu khang kane tæ i phah i kamni. Da los bha nongpong. Da boon ka hajar heini wa thied. Tæ kattæ kammon pyrkhat phi ini bynta uni? Tæ ma kyrpad ma wen ki wai, da di wai chwa ki nong sngi ar sngi e por ki i. Khlem e por ki tæ kani ka mar chwa ni noh e ka. Put ka i. Ma tip u khang ka tæ ka pisa u thied soo soo thied i khun nong stock i. Ma tip u khang ka tæ. I ong yoh mih nong na tæ thied i nong. I nei liang ka Ri-loom Jaiñtia Trader Association dap i mynsiem iwa sñiawsih wow tip syndet syndet ya ka order kawa e i na ka office yong u Deputy Commissioner hi jingyatoh wa ka jingkhang yaw khang hat. Katkam ka order wa yoh i na u Deputy Commissioner wa da khana iwa toh neidaw wa da kur i kani ka jingpor ka yong uni u COVID-19, neitæ daw da hap u khang i ki yaw ki hat, hynrei hawa kyrkhu i chi ki yaw ki hat ki yong iwa yoh i khamtam i ki nongdai jhur, ki nongdai ki mar ba mar dih, man ko kawa pynkhyrngiat i hadooh kattæ kattæ. Wa dap i leh dei mynsiem iwa sñiawsih u yoh wa kammon ka sorkar em de u pyrkhat ko i ki kup chiliang, ki sem chiliang wa heipor iwa tbian wa 2 tarik u yoh order i, tæ hei miet chiteiñ sñiaw yong ka 2 tarik u khang noh ya kini ki yaw ki hat. Hei jingskhiat ka sorkar toh pynbna ko i, u e ko i por u rap kylluid. Khnang wa kam ki nongchongdai chongthied yow tip i u pynlut ya ki tiar kiwa dep, yow lait i leh u thied ya ki mar ki mata. Lada kyrkhu i chi ki soh ki jhur kiwa ka ki nongchongdai yong i thied ki. Neibhah ne man ko ka sngi ko nyngkong yong ka tayaw. Boon i na i ki nongchongdai da thied i chiboon ki mar ki mata. Lada ka sorkar khang ko kamni, cheiwon u li noh ki kini ki mar ki mata yong i, khamtam kini ki mar put. Bad hi jingyatoh wa kani ka jingkhang yaw, i na ka liang yong ka Ri-loom Jaiñtia Trader Association dap i ka mynsiem ko sñiaw khia, wa ko sñiawsih, wa ka sorkar em u kheiñ snep ko i. Lada ha kani ka rukom ka sorkar u e bait ko ki order u khang myntu, nga yoh wa ka jingduh nong man ko wa khroo neibynta ki nongchong yaw chong hat yong i. Wat kamjooh leh ya ki paidbah kiwa wan thied wan pet leh, kammon pyndap pynbiang ki, neibhah katkam ka order toh ka order kawa khang e. Ya ka order kawa wai em jooh em pyntip ki i. Wat hei jingyatoh kani chwa wow yoh ini order leh, i na ka liang ka seiñ kam ki nongchongdai chongthied ha ki yaw ki hat pyrchang i pynsñiawthooh ya ki nongchongdai ki yong i wow em kam u e ki ka kani ka tika. Hynrei hadien wa yoh i katkam ka report ko da yoh ini ki nongchongdai, kawa em ki kam wan 60% plus kiwa da dep e tika. Man lada kani ka dur ka sorkar khang ko, leh noh e kani ka jinginjak yong i. Wat hi jingyatoh kani, lyngba kani ka khubor i wanrah i ka sorkar, wa lada em kiwon kiwon ki lockdown lane ki jingkhang yaw khang hat, ka sorkar toh e ko i ka jingtip da ko rap kylluid. Wat hi jingyatoh kani, i na ka liang ka seiñ hi kam ki nongchongdai, kam ki nongmylla daw lai yachem i wow Deputy Commissioner yow e klam halor kani ka jingeh yong ki nongchongdai ha ki yaw ko phær ko phær ko em hapoh Ri-loom Jaiñtia yong i.